dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo, kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgadan ni Apo Jesus dayta, iti suna kat naibartay, kat nailansay di cross. Ti Diyos iso tinang yun una, nga mangsapol dagiti napukaw. Nimbag nga aldawyo amin na iten nga gagayim ken kabsat. Agyaman tayo iti gundaway manen nga inted niya po Diyos kada tayo, ripasuan tayo iti eskwela sa Batina. Kaya dahi tayo gundaway, may samanen nga adal nga isu iti mangted karedked iti pamati tayo. Kada kayo ay din nakabsat nga agbibuya iti Facebook, kada kayo nga dadtaunag ti pagtangan na, kada kayo agbibuya iti YouTube. Sapay kadita iti parabor niya po Diyos ket sagrapon nyo. Nga dahito nga panagadal tayo, iti eskwela sa Batina, mangted inanama, ken tibker manen iti pamati tayo. Agyaman tayo kini Pastor Bendy na ibagnal daw. Kubablawa, kakabsat, iti naimbag nga aldaw ti Sabado tayo amin. Iti daytoy nga gundaway kayat kuman nga iabrasa ti ayat ni Apo Dios kada kayumet nga agdingdingeg kinagbuybuya di tabalasiw ti taaw ket ni Apo Dios ti mangbendisyon kada kayo iti daytoy nga aldaw na santuan. Pastor Bendy, nagbayta nga kararag, kablawan mo tayo ito nakabsat kadagijay imawat kini Apo Dios idi napan a Sabado ket sabi ka din, nilangabsat, tagmatmatalag tayo, iti pamati tayo. Ken kastamot, manen iti dayto yung aldaw, Pastor Bendy. Damanen, dagiti karkarwang umawat, kini Apo Diyos sa nilangabsat. Agyaman tayo kadagiti care group, iti panagtitimpuyog nga panagmaymaysa. Kat sabi ka din, nagtultuloy daytoy, ganuwat tayo, ay nilangabsat, mapadasan tayo, iti panakay parukpok iti maudi nga tudo iti Espiritu Santo. Nagbay tayo nga tultuloy nga gadal kita unta kini Pastor Bendy iti panangidalan na iti kararag. Kararag tayo nga rod ayat na kakabsat. Apo iti daytoy nga tiyempo ken oras. Adalen mi dagitoy nga nailukit nga adal ti daytoy pagleksyonan mi. Ket sapay kadi Apo sikat ti mangbendisyon, mangiparukpok, iti nananay nga sirib. Tapno ti kastaw Diyos, mawatan mi dagitoy. Ket may aplikar mi uda awapo, iti panagbiag mi. Alakit bendisyonan na kami, kini Pastor Marvin nga mangidaulo iti daytoy nga pagleksyonan. Inuleksyon mi iti daytoy nga lawas. Sapay kadi Apo, tapno ti sapay kadi Apo ta Espiritu Santo isu iti mangigiya kada kami tapno dagiti kakabsat a makangeg kin makabuya iti daytoy nga adal mi ket maparaburan da iti aldaw nga nasantuan. O Dios mi pakawanen da kami kadagiti adu a babak mi tapno may karay kami itinaga ni Apo Jesus. Amen. Iti Paulo na, daytoy nga dalin tayo ay nakabsat ket lintag ken parabor. Daytoy ket may dati Pastor Bendy ay nakabsat. Nga itinasantuan na kasuratan, iti lintag ken parabor, daytoy ket saan mo nga mapagsina. Di ket di, daytoy ket ag kadkadwada lata Pastor Bendy. Kastama tayo nakabsat. So nga, sakbay tayo nga rugyan daytoy, kita antay man iti paset apakay punganan a teksto dayto nga adal tayo. Dayto ket masarakan iti Galacia 2 versikulo 21. Anya ti kunana Pastor Bendy. Ket kunana dito Pastor, ayate nagagayam kin kakabsat no kitain tayo kunana. Jak paawanin ti parabor ti Dios kunana. Tano ti pannakapalinteg. Magunudan gapu iti linteg kunana. Ni Kristo natay nga rod nga awan banbanag na. Anya ti
mawatam ito'y Pastor Benji. Kastoy man kakabsat, ibagbagalain ni Apostol Pablo nga tilinteg ket awan ti kabailan na nga mangpalinteg iti tao. Tasanan to ibagay di maudi nga paragraph kuna nakit. No adda ti kabailan tilinteg amang palinteg iti tao. Awan ti serbi nga naibartay ni Kristo je krus kakabsat. Dayta ti nasisita nga ibagbagana iti daytoy nga leksyon tayo. Ngam haan nga gapo nga adda iti linteg kuna tayo wenno adda iti parabor ti Dios baybayan tayo di jay linteg. Ana nga ibagbaga dayjay linteg ket pinukaw na ditoy pasor. No di ket italtalmed na dayjay parabor nga paiso nga dayjay ti pan nakapa na gapuna no apay nga naisalakan tayo. Itata ibaga na met nga daytoy linteg saan na nga kabailan nga palintegan ti tao pasor. Iso nga kanong kasawon ditoy hantay pulos nga mapagsina. Ta gamina Pastor Benji ito nakapsat. Ibaga da, gaputa dati paraboren awan ng damot itilintegan. Linteg. Han nga mabalin nga kasi ito nakapsat. Dahil parabor, dahil ket nalatak nga iso iti naggapo iti Diyos. Dahil linteg mo dahil nakapsat, dahil ito'y matimang salwad kada tayo. So ano kita tayo ito nakapsat, itilinteg ken parabor, ipakita na nga daytoy ket saan nga mapagsina. Itilinteg ket isu ay da nakabsat iti basaran iti kinalinteg iti Dios. Ken iti ti parabor isumo daytoy iti panangisalakan iti Dios iti manag basol. Isu ano kita daytoy Pastor Benji ay da nakabsat itilinteg dahito iti standard. Iti kababalin ti Diyos ken iti kinalinteg na. Ngam iti parabor isumot daytoy iti gundaway iti Diyos nga isalakan na iti manag basol. Ket intuno di tao ket naisalakan iti parabor rumbeng met nga rod nga agtulnog kadayjay jay linteg. Isu nga itilinteg ken parabor Pastor Benji daytoy ket naiyabel. Kadagiti pahina iti nasantuan a kasuratan nga paneknekanda iti naimbag nga relasyon daytoy dua. Ano ba nga daytoy dua? Itilinteg ken parabor. Han mo mabalin nga awanen iti linteg, hamo mabalin nga awanen iti parabor. No di ket agkadwada daytoy. So nga iti daytoy nga gundaway Pastor Benji ay nakabsat kasano tay nga maawatan iti parabor ken linteg. Anya iti kay papanan na daytoy. Umuna iti nakabsat. Kitantay man iti teksto ijay umuna nga 1, 3, 4 sa tay tumapan ijay piso 2.8. Tapno maawatan tay Pastor Benji kanay iti nakabsat no anya iti kay papanan iti parabor. Anya kuna na Pastor Benji? Ti kuna naman dito'y kakabsat ket kastoy. Ijay, umuna nga Juan, iti kapitulo 3, versikulo 4, kuna na. Isu amin ang makaramid ti basol, aramidin namet ti may salungasing iti linteg. Kuna na. Tati basol, iso ti panagsalungasing ti linteg. So anya ti kuna na nga ron dyan Pastor Benji iti nakabsat. Anya iti basol. Tada ito iti palpulot-putin tayo. Iti basol, winusan iti linteg ko nakindi, iti basol, iso ti panagsalungasing iti linteg. Kaya nang sawa na iti nakabsat, iti tao nga managsalungasing, han nga sumurot, iti pagetan niya po Diyos ay iti nakabsat, kit iso dayjay basol. Iso nga iti basol, panagsalungasing iti linteg. Isu nga rod nga napateg nga mawatan tayo dahil linteg. Unang damay tayo sa kitaan tayo. Anyamod nga iti parabor. Kahit kuman nga basahan iti episo 2.8. Kung na dito ay nakapsat, tagapo ti parabor na isalakan kayo, gapo ti mati. Ket daytoy saan nagtaod kada kayo, tasagot
ti Ti Dios. Dios. Nagdanyo ang kapsat. So nga, duwa nga banag tayo. Umuno na, Pastor Benji, kita tayo, anya ka di ti kay papanan tilintag, kinanya ti kay papanan iti parabor, tapno mawatan tayo. Itata, kas binaag-subli tayo pa basit jay linteg kakabsat, tapno ilawlawag tayo. Dahil linteg kakabsat, isuda ito tikungkuna tayo nga transcript iti kababalin ni Apo Dios. Isu nga, no anya day nga linteg nga inted ni Apo Dios, kasi iti kababalin na, Pastor. Isu nga tikungkuna na dito ipaikit day, binasa tayo, iti umuna nga Juan 3:4 nga kunana, ti panagsalungasing iti linteg isot ti basol. Kaya't na nga sawan, awan ti basol kakabsat, no awan ti linteg. Dahil laeng. Tata, ijay, ibaga namat ijay piso, 2.8, nga dahil parabor isu ti nakaisalakanan tayo, babaan iti nanayunan, Pastor. Kuna, adda ti pamati. Hanlang nga di parabor, babaan iti pamati tayo kakabsat. Kahit na nga saon, sa dino gamin, sino ti pagapuan ti parabor. Kahit na nga saon, kuna na nagtaod ti Diyos. Saan nga nagtaod ti sinuman kakabsat? No di ket nagtaod ti Diyos, ti parabor. Isu nga, kayat na nga saon, dahil linteg, studya ko na ni Pastor Itatay, nga saan mo nga mabalik, nga pagsinaan dagito nga dua, ata agkuy-kuyog da kakabsat, dahil tinalawag nga isuro maipanggap ti linteg, kastamatan iti parabor kakabsat. So nga, no, kita na di kapsat, no balansin tayo, dahil linteg, dahil isu iti nakailanadan, iti kababalin, iti Diyos. Diyos. Iti parabor mo tayo din nakabsat, isuma dahito iti nakailanadan, iti panangisalakan ti Diyos, iti tao, ama nagbasol. Kita nyo ngayon na nakabsat, may kadwa nga kitaan tayo, dahito may nakabsat, iti lintag, dahito ikat linaon na, dagiti prinsipyo iti Diyos. Naging bagan Pastor. Yeah. Tapos, dahito parabor, dahito mo't linaon na, iti prinsipyo, no iti panangisalakan na iti tao nga managbasol. Tatay, kinukit kita tatay, yung na, ay tinakabsat, Pastor Benji. The parabor is the transcript of God's saving act. Dahito yung may kadwa, linaon na dahito yung nakabsat, the prinsipyo, iti panangisalakan na. Kita nyo ay nakabsat, anyan nga nagsayatan, nukit kitaan tayo, dahito'y lintag, linaon na, dahil nainlangitan, nga panangiwanwan iti Diyos. Okay, Pastor. Ay din nakabsat. Iso nga, handpulos dahito'y nga mawaswas. We know, may kat, Pastor Vijay. Kaya't nga sawan, Pastor, nga dayjay linteg kakabsa, itudo na tayo, agbalin tayo nga masirib, may panggap iti panakaisalakan no adda dayto linteg. Dayjay linteg ayap, isu timang itudo kada tayo. No sa dino, wano sinno timang isalakan kada tayo. Isu nga itudo na, haan nga siyak timang punas, kuna na dayjay linteg, nga siyak timang palinteg king ka, no digat ibagbagan nakakabsat, nga dijay na ibartay ijay krus, isu ti adaan pan nakabalin, nga mangpalinteg kada tayo. Kastapay, dajay ti kung kuna tayo tilinteg. Kastapay iti parabor. Pagbalinan na ti maysa nga tao nga magna, kuna na, iti dalan iti kinapudno, wano kinasanto kakabsat. Nya kayat na nga saway, gapo day nga parabor nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Ay ket kunanakit ti maysa nga tao adaan isunan ti kababalin wenno pan nakabalig nga magna iti dayta dalan ti kinalinteg kakabsa. Dayta ti nagpintas nga ibagbaga na maipanggep iti parabor kakabsa. Numaawatan tayo laeng nga napinpintas na usto dayto nga ipanpanagetget tayo iti dayto nga aldaw nga Sabado ay kabsat. Dayto iti pundasyon iti panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo babaen ti parabor na. Yan nga nagmayt, Pastor Vijay. Iso nga, no, nasiputan nyo ay nakabsat,
Dajay lintag, ituduna, iti basol, jay managbasol. Wan, pasaw. Ganyan ay nakabsat. Kat apaman nga ituduna, jay lintag, Wan. jay basol tayo, ay nakabsat, haan nga jay lintag, iti mangdalos kada tayo. Wan. Tas saan nga kabailan, dajay lintag, nga punasan na, Correct na dyan, iti pasaw. basol tayo, ay nakabsat. Nudikid di, haan na lang nga ito, dajay basol tayo jay lintag, nudikid di, ituduna pa, Pastor Vijay niya, ituduna pa, dayjay papanan, tapno madalusan tayo, Correct. iti basol. Wan. Dayjay ngabsat, mapantayo kini Apo Isos. Isu nga di paraburo ay na nakabsat, ket daytoy tulungan na di tao, nga magna, iti dana, iti kinalintay. Wan. Anyan na ito nakabsat. Apaman nga intuduna, di basol, di managbasol, Launay. ket napan kinapaisos ket nadalusan na ito'y naugasan tatanay na lang sa tulungan na di parabor nga magna iti kinalintag. Wan. Idi ay na nakapsat ket pagayayat na tagaramid iti basol. Ngem idin nga naugasan ng daytoy tayo todo di basol. No basan nyo ijay Roma 7:7 kapsat. Han na kunana ni Pablo jak kumana amuan iti basol no saan nga kinuna Tilintag. itilintag. Apo. So nga, tatanay nila kapsat, kalpasan nga naman na dayjay nga basol, napan iti kiniapo Diyos, tapno maugasan iti basol na. Anyan. So ano kikitan tayo din na kapsat, dayjay sao nga parabor, jay English Pastor Benedict grace. Grace. So nga kanin ko nga i-define dito ay na kapsat, God's redemption at Christ's expense. So nga dayjay GRACE, God's redemption at Christ's expense. So nga nung kita tayo dito ay sa saan mo pulos nga mapagsina dito. Tano jay basol ket hanga kinon na gilintag, hamam mo si kagat managbasol ka. Wan, pasaw. Hamam mo di basol mo, hamo pa mo no sa dino iti pakadalusan na dayta nga basol. Isu nga dayto ay dalagabsat tap numawatan tayo dayjay lintag ken parabor. Pastor Vijay, iti may kadwa nga kitaan ta kasano tayo nga maawatan. Iti relasyon, iti lintag ken parabor, Pastor Vijay. Dahito ikat masarakan ijay Deuteronomio 26, 8 ken 9. Anya ti ko na jay, Pastor Vijay. Kastuman ti kuna nakakabsat, iti Deuteronomio 26, versikulo 8 ken 9, ket iti maysa nga ima, aman nakabalin kintakyag, as si unat kindakkel a nakakigkigtot, ken dagiti pagilasinan, ken dagiti nakaskas daw, iti panangaon ni Hiuba kada kayo, sa di Ehipto. Ket inyeg na tayo, ditoy a lugar, ket inted na kada tayo, daytoy adaga amay sa adaga nga agayos iti gatas kingiro diro una na. Ayan kitang expression na dayjay pasura. Dayjay umuna ko na dayjay anya tinaramid na. Man naka, may nga si unat atakyag kuna na pasor. Wan, kana sa wala din nagabsat inaon na ida. Manipod ka dagiti pan nakakautibo da. Ket babaen iti panakaahon na dita, ket kunana ket dagiti pagilasinan ken dagiti nakaskas daw a pinangaon ni Jehova kada kayo sa di Ehipto. Ehipto. Ay na nakabsata. Inlapso na tayo ni Apo Diyos. Ket gapo tayo inlapso na tayo ni Apo Diyos. Kalpasan na dayahan na nukit kita di pakistorya na di Pastor Binjay. Inlapso na nga muna ida, sana inbaga jilintag. Lakit de pasor. Han nga inbaga na jilintag, sana inlapso ida. Makita yun ay nalagapsat na di urnos na. Word pasor. Ito'y nasantuan na kasuratan. Apa ito nagapsat? Inlapso na, insalakan na ngayon muna ida, bago jay Lintag. jilintag. Nung kikitaan tayo ay nagapsat, anya nga ruden tata, iti relasyon na da ito'y parabor ken lintag. Ta kuna na pwede jay, kalpasan na nga inlapso na di Ehipto. Nang ipanan na nga lugar. Iti kuna na ke agayos ti gatas kindero kuna na dayta nga lugar.
ipan na Pastor Benji, iti na saysayat nga lugar. Daytoy. So ano kitaan tayo na nagabsat, itilintag. Umuna kitaan tayo, ket tulungan na iti tao Uy. nga magna anatulnog. Uy, Pastor. Di parabor mo daytoy, ay tayo nagabsat, tulungan na mo di tao nga tulnog itilintag. Gusto. Kita nyo ngayon na nagduma dito. Ulitin tayo. Iti parabor, Pastor Benji. Yun natin iti parabor. Iti parabor, tulungan na iti maysa nga tao nga agtulnog itilintag. Saan nga agtulnog tilintag tapno may salakan? Correct, So Pastor. di parabor, isalakan na daytoy, mapadasa na ti panakay salakan, agtulnog. Ket dajilintigan na lang kapsat, apaman nga jay tao, ket naisalakan, jay taon nga naisalakan na lang kapsat, ket kabailanan, iti magna natulnog. So nga, dahil pa nagtulnog, gilintigan Pastor Benji na lang kapsat, daytoy ket paset nga jay tao ket naisalakan na. Correct, Pastor. Saan nga gapo, Tapno may salakan. tapno may salakan. Dahil tayo na lang kapsat. So nga, ado dagiti daduma nga manursuro, nga ibagbagada, naisalakan dan. Naisalakan dag pa. So, kalpasan nga naisalakan na, anya ti sumaruno. Nasapulan, dahil panagtungpal, o yun panagtulnog, Pastor Benji. Ti problema kin parikot, Pastor, itata. Kit, ada dagiti kapan panunutan, ngamin, natultulnugan da, dadya lintag tapno, maisalakan. Dadya tidakis ka kabsat, sa hanga rumbeng nga isu ti kapanunutan, no kitaan tayo ti Biblia, kunana diyay, insalakan da ka agtungtungpal ka ti Diyos, ay ti lintag, gaputa, na isalakan. Gusto dadya kakabsat. Itata, kat kastoy pa iti kunana, tapno ti kasta ket ti tao, ket mabigbig na, dayjay dakes nga aramid na, wenno basol na, dayjay tilinteg, isu ti usar tilinteg, daytoy ti relasyon da kakabsat. Tapno ti tao ket mabigbig na, dayjay basol nga aramid na. Ket ti parabor, anya nga ti serbina kakabsat. Kunana ket, dayjay met, ket isu ti pamakawan ni Apo Dios, dayjay basol, nga naaramidan ti tao. Ay, nagimbag man na ito. Nagpintas man kakapsa. Di dyan lintag ibagana nga. Di dyan kat ibagana nga. Sika, nagbasol ka. Itata, numapantay di parabor ko na. Ay, gaputan na bigbig mo ta basol mo, pakawadan ka ko na. Nagimbagan pasor. Kat kuna na kat, dahito kat maysa, tilintag kuna na pa'y kakapsat, kat maysa nga regalo ni Apo Dios kada tayo. Og papanpay, uray pay, iti grasya ni Apo Dios. Ta, awan tinagtaudan na kaskuna tayo, kakabsat, iti Efeso 2:8, awan tinagtaudan ti parabor, no diket ni Apo Dios, kastamet ten tilinteg, inted ni Apo Dios, tapno aladan na tayo, kaskunang pastor itatay, aladan na tayo, tapno saan tayo kuma, amay sabmak, iti panagbasbasol, kin panagbasbasol tayo, nga aglaylayon kakabsat. So ano sipsiputan nyo dito ito nakabsat, nagmeti relasyon na pastora niya. Dahil basol, no kanan ni Pastor Benji, dahil basol, kaya dahil ipakita na, dilintag ko na kidya kabsat, ipakita na dahil basol. Dahil parabor mo, ay dahil nakabsat, dahil ito'y iti mangpakawan. Correct. Dahil sa lungasing dahil managbasol nga narabid na ijay lintag. Ket agpada daytoy kapsat, dilintag ket di parabor, agpada nga daytoy ket sagot iti Dios. Correct. Tatanay na kapsat. Anya nga iti magunod tayo. Anya ti mawatan tayo nga magunod tayo iti parabor ket iti lintag, Pastor Benji. Daytoy ket masarakan iti Deuteronomio 10, 12 ken 13, ay ito nakakabsat. Hindi ko na Pastor Benji. Kuna na ni kakabsat. Nuubasahan tayo ket, kuna na. Ket itangarod, kuna na. Israel, anya ti sapulen ni Hiuba a Dios mo king ka, no dila ti panagbuteng kin Hiuba Dios mo,
ti panagnam kadagiti dalan na, ken ti panagayat mo ken kuana. Ken ti panagserbim ken Jehova Dios mo, iti so amin a pusom ken kararwam. Ti 13, ti panang salimetmet kadagiti bilbilin ni Jehova, ken kadagiti alalagaden nga ibilin ko ken ka, ito'y nga aldaw tapno agimbag ka. Ay na, nagimbagan pastor. Anya lang na nangabsa, nung kikita nyo. Anya di ko na di jay. No, day jay bilin, ket iso iti tungpalin tayo, kinalagadan tayo, kunan jay tapno agimbag ka. Nung kita nga rin na dito ay kabsat, kasano tayo nga, anya dagiti benefits na, iti bagood tayo, babayan iti panagtulnog tayo iti lintag, kaya panangaramat tayo iti, dajay panangisalakan na po nga parabor, umuna iti nakabsat, mangted kada tayo, iti talged, kaya panangaywan. Dayta iti lintag, iti parabor mo tayo iti nakabsat, ipatalged na kada tayo, iti panangisalakan. So, nung kikitanda dito kaya Pastor Vinya ito nakabsat, dayjay lintag ket kasman lang daytoy maysa nga alad. Anya ka dito usar iti alad daytoy nakabsat. Dayjay alad daytoy ket isu iti mangted iti protection. Kasama kakabsat. Dayjay lintag jay tao nga managbasol daytoy ket salwadan na. Ngam, kadama sabi niya, ngam, no dahito nga tao, nagsalungasing, no dahito ko majalad, nagsalungasing isuna, bumalaso yung jalad. Sinari na, kuna da. Yan, sinari na. Siguro sinangar na. Dajalad ay kumsat, limabas. Ngam, hanga nagpating ka dijay. Ijay mo't nagundaway, Sumret. dajay ima iti parabor. Tapno aunan na, Dajay tao. nga bimalasiw kadayjay, kadayjay nga alad nga mga iwan. Ganyan ay talagapsat. Ang yan nga nagsayat, daytoy nga beneficyo. Lumagunod tayo, itilintag ken parabor Pastor Binje. May sapay ko na nakit, tapno lawagan na, tilintag ko na, tapno lawagan na, ti panunot ti tao, may panggap kadagiti, alalagaden, ni Apo Diyos kakapsa. Niya kaya't nasa way. Ibaga na no, basahan tayo. Kat kununa na, ni Apo Diyos, salimat matam, dagiti bilbilin ko, kuna na, kakapsa. Isu nga ibaga na pa'y, ni Salmista David, isurat mo kadiat, talinteg mo, dito'y pusok, tapno sa anak ko, nagbasol king ka, kuna na. Kat itatangarod kakapsa. Isungal daytoy linteg gayam, ilaw-lawag na, lawagan na tinakudrip apan panunot tayo, kakabsa. Into no malawagan nanto dayjay kakabsa, ay maala tayon ton, dayjay us-us to, ngam rukod, itipan naka isalakan. Isuti ko na kakabsa. Ngarod, aya, gaputan na lawagan tayo, itilinteg ni Apo Diyos, iti parabor umay, ket kunana naisalakan ka kunanan to kada tayo kakabsat. So nga laglagipen tayo kakabsat nga ipyunay-unay milaunay ito'y dayto nga adal tayo nga dayto nga linteg ken parabor agkadwada sa anda nga agsina gaputa kuna tayo mangket nasangal da nga dua handan to nga mabalin nga pagsinaen ti tao wenno sino man dito rabaw ti daga. May sabay Pastor Binje, ito nga gayem, isuro na pa itilintag, isuro na iti prinsipyo ti biyag. Iti parabor, katanya mapasama ka na tayo kapsat, kasapulan nga mapadasan tayo, ken isuro tayo, iti ragsak ti panakaisalakan kadagiti sabsabay. Naunay pastor. Kita nyo ay dalang kapsat so nga jilintag, isuro na kada tayo nga mismo, iti prinsipyo iti biyag. Agalwad ka, hanggang no kastahan ka nga agsalungasing. Kalpasan na tayo dalang kapsat, dapat mapadasan tayo. At mapadasan tayo, Pastor Binje. Kan apaman nga mapadasan dayta, isurum kadagiti tao, noan niya itiragsak na. Dayjay nga panangisalakan ni Apo Diyos. Ay dalang kapsat, dayto, kas may isang mamati kini Apo Diyos. Kas surusurutin tayo iti linlintag iti Diyos. Kasapulan nga niya,
daytoy iso dayjay panang surot tayo iti prinsipyo ti biag. Ngam saan ngagpatingga dijay Pastor Benjay. No dikit di daytoy nga napadasan tayo iyan tayo mo iti sabali. Iso nga apay ta adda dagiti aramidon tayo nga panangadal ti online adda pa nagbawtisar apay da nagabsat. Saan ngagpatingga lang di kada tayo. Dahil ragsak ti panangisalakan ti Diyos, ipaburiraw mo kadagit sa sabali, tapno maramanan damot dahi nga ragsak. Kitapaman nga mapadasan da dayta, awatin da ni Apo Diyos. Iso nga, kasapulan nga dadagiti mabautisaran. Tapay, dahil ragsak da. Dahil ragsak da, nga awatin ni Apo Diyos, ay tayo nakabsat. Daytoy iti mangted, gundaway kadakwada nga maawatan daytoy linteg ken parabor Pastor Benjay. Timbagan, Pastor. Ket may sapay nga kunain nakakabsat ti adal tayo ket tapno magna tayo iti dalan nga nalinteg kakabsat. Nya dayta nga dalan dayta ti sursuro iti linteg kakabsat. Magna tayo iti dalan a nalinteg. Anya ti kunana asino ti dalan kakabsat? Ni Kristo, istudtudon naman ni Kristo dito. Taan niya ti kunana ti Juan, isu ti dalan. Kunana, isu na ti biyag, isu ti dalan. Ken iti anyaman kunana. Ketata, ibaga na dito'y kakabsat, nga tilinteg, no, mabinipisyuan tayo babayan tilinteg, ket isuro na kada tayo nga magna, iti dayta nga dalan kakabsat, dalan iti kinasanto ni Apo Diyos. Ket ti parabor kunana met, isuro na kada tayo, amagna asipupudno iti kinasanto, nas kinasanto abiyag, nasantuan abiyag ko na. Napno magna tayo asipupudno. Magna tayo, anya di jay, pagnaan tayo kakabsa, iti dalan ti biyag nga agturong, iti jay gamgam-gaman tayo, nga nainlangitan akan kanaan kakabsa, magna tayo, nga anya aklase ti biyag kakabsat. Dayjay nasantuan a biyag. Dayta ti bagbagamit ti parabor. Ngarod kakabsat. Ay ket kitaan tayo dayto linteg ken parabor. Umay kada tayo ket saan tayo kadia nga ikan iti sa de kuna tayo man nga sarsarili tayo nga kapanpanunutan may panggapiti. Dayto inudiket ibagbagan na tinasantuan na Biblia, isu nga rod, iti surutan tayo pasok. Kung ito nga gayam ken kabsano kikitante dito anyan nga nagsayaat. Iti linteg, tulungan na tayo nga magna iti dana, iti kinalinteg. Iti parabor ay nakabsat, tulungan na tayo nga magna, amatalag, nga magturong iti nasantuan, abiyag. Anyan nga nagmayat ay nakabsat. Usurbindi, anya ti maudi nga kapanunutan nga ibatim kadagiti kakabsat, ken kadagiti agbibuya, daytoy panagadal tayo ti eskwela sa Batina. Ti kunana kakabsat ket kastoy. Iti pan nakasanto. Wenno pan nakasanto iti biag ti maysa nga tao ket trabaho ti Dios. Tapno di jay tao ket mabukel kuma iti kinasanto ti Dios kakabsat. Ket no kasta nga rod kunana. Ket tapno ti tao kunana pay ditoy. Ket ibagana kada tayo nga awan iti kabaelan na amang pasanto iti bukod na abiyag pastor. Kastameten kada tayo. So nga, Pastor Benjay, kaya nangor nga sa awan, intuno iti maysa nga tao ket mabigbig na iti kinaawan kabaelan na. Ito yung mutanay din ng absat nga may kawus kada tayo na di kinalintag ni Kristo. Iso nga, apaman nga may kawus na di kinalintag ni Kristo, iti panagtulnog, may nga ragsak. Panagtulnog iti lintag. Ken, ragsakan tayo mutan na di pinangisalakan may Apo Diyos kada tayo. So nga ito nakabsat, iti lintag, tulungan na tayo nga magna iti dana iti kayat niya po Diyos, di parabor, isumot iti mangtulong kada tayo, nga magna iti dana, iti maysa nga biyag, anasantuan.
Sapay kadi, taniya po Diyos iti magtulong, iti tunggal maysa, kada tayo, agkararag tayo kapsat. Nayat nga Diyos sa mamin ay langitan. Agyaman kami iti panakaadal mi da ito yung eleksyon. Nga iti lintag kan iti parabor. Nga iso iti inladawam apo kada kami. No kasat no iti panangisalakan mo. No kasat no na kami nga iwanan iti lintag. Ken no kasat no na kami nga isalakan babaen iti parabor. Ngayon to no igaman mi babaen iti pamati ako. Lakad niya. Sapay kadi. Ta iti parabor iti Dios iso ti mariknat sa tunggal maysa kada kami. Kada iti tidawat mi iti napateg anagan na po may Jesus. Amen. Amen. Agyaman kami kada kayo ay nakapsat iti intidyo nga panawen ken gundaway nga agadal kadag iti sasao ni Apo Dios. Pastor Vindy, yaman tayo Dios tagina amin kada kayo ay ten agkapsat. Dumakkel met, iti panagayat tayo ken kuana, ken iti pada tayo nga tao. Isu nga pagbiagan tayo man ni Kristo kabsat iti panagbiag tayo. Pinatalgedan ni Apo Jesus dayta, idi suna ket naibartay ket nailansay di cross. Ti Dios iso tinang yun una nga mangsapol dagiti napukaw.